Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nandoski Septriani. Saya dari Universitas Muhammadiyah Profesor Dr. Hamka. Di sini saya mendapatkan tugas dari dosen pengampu mata kuliah FPK saya, yaitu Bapak Trisna Roy Pradipta. Di sini saya akan menjelaskan pembahasan ini. Saya akan membahas dua teorema limit tersebut. Yang pertama, teorema teorema 4.3, di mana berbunyi jika lim Z sampai dengan Z0, G dalam kurung Z sama dengan B, B tidak sama dengan 0, maka dapat dibuktikan bahwa delta lebih besar dari 0, sehingga multak G dalam kurung Z kurang dari setengah multak B. Untuk multak Z sama dengan Z0, untuk mutlak Z sampai Z0 lebih besar dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta. Teorema kedua yaitu teorema 4.4, di mana di sini terdapat 4 yang harus dibuktikan. Nah, dia berbunyi jika lim Z sampai dengan Z0 F dalam kurung Z sama dengan A, dan lim Z sampai dengan Z0 G dalam kurung Z sama dengan B, maka dapat dibuktikan 1. Lim Z sampai dengan Z0 dalam kurung F dalam kurung Z tambah G dalam kurung Z. Nah, sama dengan lim Z sampai lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z tambah lim Z ditambah lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A tambah B. Yang kedua, lim Z sampai Z0 dalam kurung F dalam kurung Z dikurang G dalam kurung Z sama dengan lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dikurang lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A dikurang B. Nah, yang ketiga, lim Z sampai Z0 dalam kurung F dalam kurung Z dikali G kali dalam kurung Z sama dengan dalam kurung lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dikali dengan dalam kurung lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z. Nah, itu menghasilkan A dikali B. Dan yang keempat, lim Z sampai Z0 itu F dalam kurung Z dibagi G dalam kurung Z. Nah, sama dengan lim Z sampai Z lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dibagi dengan lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A per B. Nah, B di sini tidak boleh sama dengan 0. Nah, selanjutnya saya akan membahas pembuktian dari dua teorema tersebut. Nah, yang pertama, teorema 4.3. Sesuai dengan bunyinya tadi, jika lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan B dan B tidak boleh sama dengan 0, maka dapat dibuktikan bahwa terdapat delta lebih besar dari 0, sehingga mutlak G dalam kurung Z lebih dari setengah mutlak B. Untuk mutlak Z sampai Z0 lebih dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 itu kurang dari delta. Nah, untuk membuktikannya kita dapat melihat pembuktian di bawah ini. Nah, di sini karena lim Z sama dengan Z0 G dalam kurung Z sama dengan B, maka dapat kita tentukan deltanya, sehingga multak G dalam kurung Z dikurang B kurang dari setengah multak B untuk Z dikurang Z0 lebih dari 0 dan multak Z sampai Z0 kurang dari delta. Nah, di sini kita dapat misalkan
B-nya itu sama dengan B dikurang G dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z. Nah, dari situ kita mutlakkan, dimana mutlak B sama dengan mutlak B dikurang G dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z. Nah, di sini kan terdapat kurang dari sama dengannya. Nah, di sini dapat kita pisah dari yang di depan tadi menjadi mutlak B dikurang G dalam kurung Z ditambah mutlak G dalam kurung Z. Nah, setelah itu dari yang pertama tadi yang mutlak B dikurang GZ itu kita pindahin menjadi positif semua. Jadi sama dengan mutlak negatif dalam kurung G dalam kurung Z ditambah dengan B. Nah, ditambah lagi dengan yang tadi mutlak G dalam kurung Z, sehingga menghasilkan kurang dari setengah mutlak B ditambah mutlak G dalam kurung Z. Nah, kan tadi sudah disebutkan bahwa karena mutlak B kurang dari setengah mutlak B ditambah mutlak G dalam kurung Z, maka mutlak B dikurang setengah mutlak B kurang dari mutlak G dalam kurung Z, sehingga menghasilkan mutlak G dalam kurung Z itu lebih besar dari mutlak. Nah, jadi menghasilkan mutlak G dalam kurung Z itu lebih besar dari setengah mutlak B. Nah, jadi di sini terbukti dari teorema 4.3 tadi menghasilkan mutlak G dalam kurung Z lebih dari setengah mutlak B. Nah, selanjutnya saya akan membahas teorema 4.4. Nah, teorema 4.4 ini berbunyi, jika lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z sama dengan A dan lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan B, maka dapat dibuktikan 1. Lim Z sampai Z0 dalam kurung F dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z. Nah, di sini dapat kita uraikan menjadi lim Z sampai Z0 FZ ditambah lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A tambah B. Yang kedua, lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dikurang G dalam kurung Z, maka menghasilkan lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dikurang lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A dikurang B. Dan yang ketiga, lim Z sampai Z0 dalam kurung F dalam kurung Z dikali G dalam kurung Z. Nah, dapat kita jabarkan dalam kurung lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dikali dengan dalam kurung lim Z sampai Z0 lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A dikali B. Nah, yang keempat adalah lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dibagi G dalam kurung Z sama dengan lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dibagi lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A dibagi B. Nah, B di sini tidak boleh sama dengan 0. Nah, di sini dapat kita buktikan. Yang pertama, berbunyi lim Z sampai Z0 dalam kurung F dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z sama dengan lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z ditambah lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A tambah B. Maka dapat diketahui lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z sama dengan A jika mutlak F dalam kurung Z dikurang A kurang dari elemen per 2 bila Z mutlak Z sampai Z0 lebih dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 kurang dari delta 1.
Nah, itu persamaan pertamanya. Juga lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan B. Persamaan kedua, lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan B. Jika mutlak G dalam kurung Z dikurang B kurang dari elemen per 2 bila mutlak Z sampai Z0 kurang dari delta 2, maka akan ditunjukkan untuk setiap epsilon lebih besar dari 0 dapat ditentukan delta lebih besar dari 0, sehingga mutlak F dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z dikurang dalam kurung A tambah B kurang dari epsilon bila mana mutlak Z kurang Z0 lebih dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 kurang dari delta. Nah, di sini kita mempunyai mutlak F dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z dikurang A tambah B sama dengan mutlak F dalam kurung Z dikurang A ditambah dalam kurung G dalam kurung Z dikurang B. Nah, di sini menjadikan lebih kecil sama dengan dari mutlak F dalam kurung Z dikurang A ditambah mutlak G dalam kurung Z dikurang B. Itu menjadi persamaan ketiga. Nah, menurut Hiwetosa yang diberikan, epsilon itu lebih besar dari 0. Kita dapat menentukan delta 1 lebih besar dari 0 dan delta 2 juga lebih besar dari 0. Berdasarkan persamaan 1, 2, dan 3 diperoleh mutlak F dalam kurung Z ditambah G dalam kurung Z dikurang dalam kurung A tambah B kurang dari elemen per 2 ditambah elemen per 2 sama dengan epsilon bila mana mutlak Z sampai Z0 lebih dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta. Dipilih delta yang paling terkecil dari delta 1 dan delta 2 minimal dari delta 1 dan delta 2. Jadi lim Z sampai dengan Z0 dalam kurung F kurang dalam kurung F dalam kurung Z tambah G dalam kurung Z sehingga menghasilkan A tambah B. Nah, di sini kita mempunyai bukti ketiga, di mana dia kan tadi berbunyi lim Z sampai Z0 dalam kurung F dalam kurung Z dikali G dalam kurung Z sama dengan dalam kurung lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dikali dengan lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A dikali B. Nah, di sini dapat kita jabarkan bahwa mutlak F dalam kurung Z dikali dengan G dalam kurung Z dikurang A dikali B. Nah, dapat disamadengankan dengan mutlak F dalam kurung Z dikali dalam kurung G dalam kurung Z dikurang B dan ditambah B dikali dalam kurung F dalam kurung Z dikurang dengan A. Nah, di sini menghasilkan kurang dari sama dengan mutlak F dalam kurung Z dikali dengan mutlak G dalam kurung Z dikurang B ditambah dengan mutlak B dikali dengan mutlak F dalam kurung Z dikurang A. Nah, sehingga menghasilkan kurang dari sama dengan F dalam kurung Z dikali dengan mutlak G dalam kurung Z dikurang B ditambah dengan dalam kurung mutlak B ditambah 1 dikali dengan mutlak F dalam kurung Z dikurang dengan A. Nah, itu menjadi persamaan keempat. Nah, lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z sama dengan A dapat ditentukan delta 1 lebih dari 0 sehingga mutlak F dalam kurung Z kurang A kurang dari 1 untuk mutlak Z sampai Z0 lebih besar dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta 1.
Berdasarkan sifat ketaksamaan 4 diperoleh mutlak F dalam kurung Z dikurang A lebih besar dari sama dengan mutlak F dalam kurung Z dikurang dengan mutlak A, yaitu 1 lebih besar dari sama dengan mutlak F dalam kurung Z dikurang dengan mutlak A, atau dapat disebutkan bahwa mutlak F dalam kurung Z lebih kecil sama dengan mutlak A ditambah 1, yaitu mutlak F dalam kurung Z kurang dari P. P di situ konstanta positif. Itu menjadi persamaan kelima. Nah, karena lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan B, maka semua epsilon lebih besar dari 0 dapat ditentukan dengan delta lebih besar dari 0. Maka mutlak G dalam kurung Z dikurang B lebih kecil dari epsilon per 2 P untuk 0 untuk mutlak Z sampai Z0 lebih besar dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta 2. Nah, karena lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z sama dengan A, maka semua epsilon lebih besar dari 0 ditentukan dengan delta 3 lebih besar dari 0. Maka mutlak F dalam kurung Z dikurang A lebih kecil dari epsilon dibagi 2 dalam kurung mutlak B ditambah 1 untuk Z dikurang Z0 lebih besar dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta 3. Mensubstitusikan persamaan 5, 6, 7 ke dalam persamaan 4, maka akan diperoleh mutlak F dalam kurung Z dikali dengan G dalam kurung Z dikurang A kali B. Nah, lebih kecil dari P dikali epsilon per 2P ditambah dalam kurung mutlak B ditambah 1 dikali epsilon dibagi 2 dalam kurung mutlak B ditambah 1 sama dengan epsilon per 2 ditambah sama dengan elemen per 2 ditambah elemen per 2 sama dengan epsilon. Nah, untuk mutlak Z sampai Z0 lebih dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 kurang dari delta, di mana delta adalah minimal dari delta 1, delta 2, dan delta 3. Jadi mutlak F dalam kurung Z dikali G dalam kurung Z dikurang A dikali B itu lebih kecil dari epsilon, atau lim dalam kurung Z sampai Z0 itu F dalam kurung Z dikali dengan G dalam kurung Z. Nah, menghasilkan A kali B. Nah, persamaan terakhir tersebut itu persamaan keempat. Lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dibagi dengan G dalam kurung Z sama dengan lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z dibagi lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan A dibagi B, di mana B tidak boleh sama dengan 0. Maka akan ditunjukkan bahwa untuk setiap epsilon lebih besar dari 0 dapat ditentukan delta lebih besar dari 0, sehingga mutlak F dalam kurung Z dibagi dengan G dalam kurung Z dikurang A dibagi dengan B sama dengan mutlak B dikali F dalam kurung Z dikurang A dikali G dalam kurung Z dibagi mutlak B dikali mutlak G dalam kurung Z lebih kecil dari epsilon bila mutlak Z sampai Z0 lebih besar dari 0, mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta. Diberikan epsilon lebih besar dari 0, ditentukan delta 1 lebih besar dari 0. Sehingga mutlak B dikali F dalam kurung Z dikurang A dikali G dalam kurung Z lebih kecil dari setengah mutlak B pangkat 2 epsilon, bila mana mutlak Z sampai Z0
lebih besar dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta 1. Karena lim Z sampai Z0 G dalam kurung Z sama dengan B tidak boleh sama dengan 0. Maka kita dapat menentukan delta 2 lebih besar dari 0 sehingga mutlak G dalam kurung Z lebih besar dari setengah mutlak B. Bila mana mutlak Z sampai Z0 lebih dari 0 dan Z sampai Z0 lebih kecil dari delta 2. Kemudian jika delta tersebut lebih kecil dari delta 1 dan delta 2, maka dapat dituliskan menjadi mutlak F dalam kurung Z dibagi dengan G dalam kurung Z dikurang A bagi B, dan sama dengan mutlak B dikali F dalam kurung Z dikurang A dikali G dalam kurung Z dibagi mutlak B dikali mutlak G dalam kurung Z. Nah, itu lebih kecil dari setengah mutlak B pangkat 2 epsilon dibagi dengan mutlak B dikali setengah mutlak B sama dengan epsilon. Bila mana mutlak Z sampai Z0 lebih dari 0 dan mutlak Z sampai Z0 lebih kecil dari delta, sehingga mutlak F dalam kurung Z bagi G dalam kurung Z dikurang A dibagi B lebih kecil dari epsilon, atau bisa disebut lim Z sampai Z0 F dalam kurung Z per G dalam kurung Z sama dengan A bagi B. Nah, terbukti. Sekian penjelasan dari saya. Mohon maaf bila terdapat salah-salah kata, terdapat penjelasan yang masih kurang dipahami. Mohon maaf. Sekian dan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.